Цӕстфӕлдахӕн миты ӕмӕ гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ ӕрныхас кодтой дзуапдӕттӕг къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Сергей Меняйло. Фембӕлды куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ацы къабазы ацы азы райдианы слестгӕнӕн органтӕ райстой 184 хъусынгӕнинаджы коррупцийы фӕдыл. Сӕ фылдӕр баст уыдысты арӕзтад, цӕрӕнбынӕтты фарста, барадхъахъхъӕнӕг практикӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ахуырад ӕмӕ наукӕимӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, коррупциимӕ тох кӕныны мадзӕлттыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Цӕгат Ирыстоны зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй рынчынтӕн ӕвӕстиат ӕмӕ сӕрмагонд ӕххуыс чи кӕны, уыцы медицинон кусӕндӕтты сараздзысты басгӕрст. Фарстайыл Сергей Меняйло ныхас кодта Алмазовы номыл медицинон иртасӕн центры генералон директор Евгений Шляхтоимӕ. Регионы разамонӕг фӕбӕрӕг кодта, республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны къабаз нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый. Ныртӕккӕ профилон министрад ӕмӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕ иумӕйагӕй кӕнынц къабазы аудит. Медицинон кусӕндӕтты нӕ фаг кӕны дӕсны специалисттӕ. Дохтырты фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕныны фарстамӕ хъӕуы раздахын уӕлдай ӕргом. Республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ исой хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ. Евгений Шляхто фӕнысан кодта, сӕйраг хӕс кӕй у регионты риссагдӕр фарстатӕ рабӕрӕг кӕнын, фӕнд кӕны дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Дохтыртӕ ӕмӕ пациенттимӕ аныхас кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ куыст цӕуы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы рӕзты программӕйыл.